Kia ora tātou ngā pia o te wānanga, nau mai, haere mai, hoki mai ki tēnei karakia wero whakamutunga mō tēnei wāhanga tuatahi o Ranginui. Ko te Umuariki tēnei me ngā mihi nunui ki a koutou, me ēnei kupu whakatūpato, kia tū, kia oho, kia mataara! Karakia tuangahuru, Accept the challenge, he kitea te wero. Kua takoto te manuka o tēnei wero. Arā, ko te tuatahi, he timatanga hou, ko te tuarua mihi ki te taiao, Ko te tuatoru nāu mai e ngā hua, ko te tuawhā te mauri a te mātauranga. Ko te tuarima karakia ki te Atua, ko te tuaono whakataka te hau, ko te tuawhitu mihi nui ki a Io, ko te tuawaru he hōnore. He korōria. Ko te tuaiwa kia hora te marino, ko te tuangahuru hikitea te wero. Whano, whano, haramai te toki. Haumi e, hui e, tāiki e. Ka pai whānau, ānei tō tātou whakamārama, our brief explanation whānau from the beginning, acknowledging each other, tēnā tātou ngā pia o te wānanga kua tae mai nei ki tēnei wero. Kia tū, kia oho, kia mataara. An introduction, greeting to all of those here gathered here to accept the challenge of our karakia challenge. Be ready, be alert, and be on your guard. Ka pai whānau, hey, when you've run out of karakia to put in the challenge, just make one up. no, uh, whānau, I think it's fitting. I was waiting for the right karakia and it didn't really come to me toward, till the end to say, hey, let's put this together as a culmination of all our karakia, a correlation of that and the numbers. And it does, it keeps you on your toes, trying to think of it on the spot and uh, tried to find a rhythm for it, but each each karakia, as we did it throughout the wero, it has its own mauri, and you sort of find yourself having to go there just to be mindful of it. So it's quite cool. Um, yeah, whānau, kua takoto te manuka o tēnei wero, the challenge has been set. Arā, ko te tuatahi. So here we go, and firstly, he timatanga hou, new beginnings. Ko te tuarua mihi ki te taiao, shout out to the universe. Ko te tuatoru, nau mai e ngā hua, welcome the fruits. Ko te tuawhā, te mauri ā te mātauranga, the essence of consciousness. Ko te tuarima, karakia ki te Atua, the Lord's Prayer. Ko te tuaono whakataka te hau, cease the winds. Ko te tuawhitu, mihi nui ki a Io, acknowledging our source, the source and our surroundings. A ko te tuawaru, he honore, he korōria, honour and glory. Ko te tuaiwa, kia hora te marino, widespread calm. Ko te tuangahuru, hikitia te wero, accept the challenge. Whano, whano, haramai te toki, let us proceed with urgency, bring down the ads, haumi e hui e, tāiki e. Gathered here in unity, it is done. Mauri ora ki a koutou katoa, kua hikitia e koutou te wero, haumi e hui e, tāiki e.